Atutan i kan forecast ahcun America le China karlak i Thapa cung kai an i zuam ṭhannak kongkau he pehtlai in kan ceih hna lai. Thapa cung kai rak i zuamnak hi hlan lio piin Russia le America an rak i zuam bal cangmi si. Atu hi America le China karlak ah a thar in an i zuam ṭhan nik. Zei ruang ah dah Atu nangmah le keimah chanthar ah hin America le China nih thlapa cung kai an i zuam ṭhannak a ruang si timi kha kan ceih hna lai. Hlan lio ah Russia le America te pawl an rak zuam lio ah hin cun sorry Hlan lio ah Russia le America te pawl an rak zuam lio ah hin cun ahodah ni ping a ṭha deuh ti deuh khin rak zuam a si. Atu cu mah kha si ti lo. Akata cungah hin power ngei deuhmi paoh, akata cungah a ṭhawng deuhmi paoh nih hin vawlei cungah ram hruaitu, ram ṭhawng cem, ram lianngan cem sinak kha a langhter. Cucu ruangah cun America le China zong an i zuam cuahmah i Tuluk nih cun 2030 khi kan kai kho lai tin zuam. America nih cun 2027 ah kan kai lai tin zuam ve. Ti si cun Russia le US tin kan va thok hna lai. Cun atu nangmah le keimah chan tiang ah zeidah cang timi kan va zoh hna hmanh lai. A voikhatnak bik thlapa cung kai i zuam hi thongkuya chauh se a rak si. Thongkuya chauh se ah hin America le Soviet Union kan timi atu Russia an rak hruaimi hna Soviet Union te pawl rak thluk hlan kan ti ma. Mah Soviet Union le Russia le America he ahodah technology a ṭha deuh hodah a mak deuh timi ni pinya lei thiamnak kha an rak zuam. An rak i zuam i Russia nih cun akata space cungah cun orbit orbit space ah tirisan le minung kha a voikhatnak bik a rak kuat khawh hna, a rak puh khawh hna. A voikhatnak bik a puh hmasa tu cu Russia an rak si ko. Orbit ah hin maw uico te le minung te kha an rak phan hmasa. Mah cucu thongku i a chausaku kum ah khan America nih ani cu lahkava cung bak ah thlapa cung bak ah minung nih an ke an rak lamh ve. A voikhatnak bik a kai khotu ah an rak chuah ve. Annih cu America kha. Russia kha cu orbit rak si. America tu kha cu thlapa cung rak si. E thongkuya thongkhat na zakua le 72 hnu ah khan ah thlapa man kai tuk, space cung man man a fak tuk an ti. A man a fah tuk ruangah khan mah thlapa cung kainak ti pawl vialte khan rak ngol to fian nak in. Cucaah cun America le Russia i space cung kai an rak zuam lio kan tai to fian nak in thlapa cung rak kai an rak zuam lio ahcun America nih a ta si takin fawi tein a rak tei hna ti chim khawh a si. Cuti hnu ka cun thlapa cung kai um ti lo. Thlapa cung hrawng a rak kai ka hrawng ah hin an rak cai tuk i kanmah chan ka tla cu ti even kanmah chan tiang hmanh ca cawn peng rak si. Tangrit tangkua nan thlapa cung kai nak kong nan rak cawng peng ko lai. Armstrong kong tu nan rak cawng peng lai. Cu tluk tiang in khan a ropui tuk in khan rak ceih le rak cawn kha rak si. Mah di hnu ka cun thlapa cung kai cu vung te hong dai. Thlapa cung kai timi hum ti lo. Tawifiannak in maw tawifiannak in short to the point. A ruang cu thlapa cung kai le space cung kai kha man fah tuk tikah ram tampi nih an chei lo. A dang satellite te pawl atu Elon Musk na ngeihmi satellite hei ti bantuk pawl cun space cung a ummi station kan ti lai cu te. Thlapa cung station timi kong kau tu kha an buai cang. State ki satellite kong kau an buai deuh cang. Thlapa cung kai he cun huam tuk ti lo. A huam tuk ti lo so tangka hum kan chei ti lo. Mah cucu Russia le America karlak i thlapa cung lei kai an rak zuamnak technology thiamsang an rak zuamnak cu rak si. Atu he voi hnihnak Tuluk le America karlak ah an i zuam ṭhan hnik. Cucu a hlan lio te zong khan an rak chim pah lengmang mi thil kha rak si. Zei ruang dah Tuluk zong nih thlapa cung kai rumro aa timh ve i vancung ah space cungah station tampi ser aa timh ve nak a ruang a si timi kha tupa ti kan va ceih hna hmanh lai. E, te lai. E, voihnihnak hi Tuluk le America an sang lai. 20 thong hlei ni ah 2013 kan tla cu te 2013 ah khan Lahkaba cungah Tuluk nih amah atin aa mawngmi spacecraft kan tlai cu te mah kha Aircraft kan ti lai cu ma cu rak thlah khawh. Minung a rak tel lo, minung a rak tel lo i rocket pakhat lawng kan ti lai cu te. Minung tel lo in khan se thilri kha rak thlah. Thong hnih hlei thum kum ah khan si. I cucaah cun atu a ra lai dingmi 20 30 ah hin kanmah minung hrimhrim hi kan kai lai ti si. Thlapa cungah hin Tuluk nih kan kai lai ti si. America nih mah kha van theih tikah a ngah bak lo. Tuluk he thlapa cung kai kan zu anmah hlan bak kan kai hau. Anmah hlan bak in station kan ngei hau ti kha si ko America nih. NASA nih NASA i administrator pa na chimmi cu na chim ti si ahcun Nan duh si cun BBC zong kan va zoh khawh a si. Race to the moon timi topic in va zoh khawh a si. NASA i administration pa nih chimmi cu kan nauh cia a sual, kan suk sual a si ahcun ti zeitik hmanh ah Tuluk kan phan kho ti hna lo ti. We will never catch them ti. Cun amah US Senate te pawl, Ted Cruz te pawl zong nih an timi cu Tuluk he vancung lei space lei i zuam cawhnak ah hin kan sungh awk tha bak lo ti si. Kan sungh cu Tuluk nih khan uk lai ti kha si ko. Atu cu vawlei lei ṭhawnnak lawng an i tim ti lo, van lei ṭhawnnak an i tim tuk ve cang. 1989 hrawng 1993 hrawng ah hin W.H. Bush nih hin biatak tein thlapa cung kainak hi a rak aupi ṭhan. Mah dih tukah 2001 le 2009 hrawng ah hin 2003 trai te 2001 le 2003 he a fapa George W. Bush nih biatak tein thlapa cung kainak aupi ṭhan ve. America tamara biatak tein thlapa cung kainak aupi ṭhan tu hi Bush pa fa hna hi an si. Atu he Trump nih biatak tein aupi ṭhan ve. Barack Obama te hna, Biden chan te hna cuti ngai an aupi lo. Atu hi biatak tein an aupi ṭhan ve. A ruang cu Tuluk nih 2030 thong hnih le kum 30 ah hin kai na tim. America e Artemis Project timi nih Tuluk hlan ah kan kai hau ti si. Tuluk hlan kan kai lo cun ngah lo. Kan sung sual cun Tuluk kan phan kho ti hna lo. Tuluk nih kan tei cang lai ti kha si. Cucaah cun America nih 2027 hmai kum khi la la paw cungah thlapa cungah minung kan thlah than lai ti kha an zuam than mi cu si. Ti si cun zei ruang ah dah America siseh Tuluk siseh thlapa cung rumro hi kai an i zuamnak a si. A ruang kan van zoh hna hmanh lai. A hlan ah cun thlapa cungah ahodah khi lam hmasa timi, ahodah hmunhma lam hmasa timi, ahodah technology ṭha hmasa timi kha an rak i zuam mah mah tiang tiang kha si ko. Atu cu mah lawng kha si ti lo. Thlapa cungah khin resources pawl tampi um ti si. Thlapa cung i tawng yusun an timi ah khin yekhe a um i mah yekhe cu dinti a ser khawh ngah. Thlapa cung an kai tikah kan thawchuah khawh nakhnga ding caah oxygen le mah dongpian lawng sa si hydrogen ti bantuk pawl khi ser khawh ngah mi a si. Mah khakha thlapa cung bak ah a mak taktakmi a ropui takmi resources bak an an hmuh. Atu chan thar bak ah maw? Mah ruangah khan thlapa cung rumro kai khan zuamnak kha si number one. Number two ah zei si ti cun thlapa cung bak ah sakhan kha der an tim cang. Thlapa khi Africa ngo si ti si Africa tai tai ngo hrawng si ti si. Cu thlapa cungah cun sakhan chia khan a tim. Mah dih hnu kin khin atu Elon Musk te pawl nih kai an duhnak Mars timi te pawl, Engka cu te pawl khin kai ni tim. Cun a dangdang planet pawl a kai ni tim. A donghnak bik ah cun thlapa cung ah khin sakhan chiah dih hnu ah khin a dangdang Juta pawl, a dangdang cu pawl vialte khin lam a sial khawh ding khi si. Cucaah thlapa cungah sakhan chiah kha ser cio kan i tim cio cang. Mah in cun thlapa cung a mak ngaimi pakhat cu a har tukmi helium timi three helium 3 in timi nuclear hriamnam sernak ding caah Mesia tattu bantuk a mak taktakmi hi thlapa cung um ti si suan in maw energy um ti si kha pawl vialte kha America seh Tuluk siseh an i cuh cang an i cuh cang i a biapi tukmi cu zei si ti si cun mah ka cung i thlapa cung i station a chia kho hmasa tu hmunhma la kho hmasa tu bak kha bawi an si ko lai. A ruang cu hmunhma la hmasa tu an um dih hnu ka khan tahchunhnak ah Tuluk nih khin sakhan a chiah te ko seh. Sakhan a chiah hmasa hmunhma lak hmasa si cun America zong nih thlapa cung a kai khawh tikah Tuluk sinah nawl a hal cang lai. Permission a hal cang lai. Mah bantuk a chia khin si cang. America a kai hmasa i sakhan a chiah hmasa si cun Tuluk a kai zong Russia a kai zong ah Korea a kai zong ah India a kai zong ah America a nawl a hal ta hmasa cang lai. Mah caah khan a kai hmasa khotu atu chanthar ah maw sakhan a chia kho hmasa tu station a chia kho hmasa tu kha a biapi tuk cang. Sim phun dang kan chim cu palek sakhan a chia kho hmasa tu ralkap sakhan a chia kho hmasa tu a biapi tuk cang. Mah a chia kho hmasa tu paohpaoh nih vancung lei sphe zong an uk lai tinak kha si ko. Cucu vancung uknak ding zong ah cun Tuluk le America an i zuam cuahmah mi cu si. America nih khin ram 60 aa hruai hna i mah nih cun Armistice Accord timi Armistice Accord timi lungtlinnak an ngei. Cu ram 60 nih cun thlapa cung le Spain kongkau he an cawlcang ve. Tuluk le Russia nih khin ram hra an sawm ve hna i International Lunar Research Station tiah a min an sak i cuka ahcun Tuluk nih heh chat tiah station ser a timh tuahmah ve. A tlangpi in kan chim cun atu hi thlapa cung kai kha alan va tar sawhsawh men lawng kha si ti loin khan thlapa cung bak ah luta pawl minung pawl um kho thai ding in sakhan chia e caan saupi um kho ding bak in an i zuam cang. Cun thlapa cung ummi resources pawl vialte zong kha an ram thazaang ṭhawnnak, an ralkap thazaang ṭhawnnak ding caah hman ding in an i zuam cang. Mah cucu atu hi America le Tuluk karlak i thlapa cung kai an i zuam ṭhannak hi nangmah ma ṭhawng deuh, keimah ma ṭhawng deuh, nangmah na ngeihmi technology ma ṭha deuh, keimah ka ngeihmi technology dah ṭha deuh timi menmen lawng si ti loin ahodah vancung uk kho lai? Vancung uk khomi nih vawlei tang zong kan uk lai tinak kha si ko cang. Mah cucu America le Tuluk i a ra lai dingmi 2027, 2030 i thlapa cung kai an i zuam cuahmah nak a ruang pawl cu kha bantuk ruang pawl kan si timi kha short to the point tein share kan duhmi hna cu si. Nan dihlak cung tampi ka lawm. Kan podcast ni phun si cun Facebook zong ah follow khawh ka si, YouTube zong ah subscribe to khawh ka si. Bye bye guys. Thank.